camarero y trabajas en Barcelona, ¿vale? Con las consecuentes horas, ¿no? ¿Qué te pasa? ¿Para qué has venido? Bueno, pues bastante de la espalda. Llevo días ya que supongo que de coger peso o hacer algún tipo de esfuerzo. Vale. ¿Qué te duele? ¿En medio de la espalda? Sí. ¿De la mitad? Un poco más arriba. Un poco más arriba. Vale, debajo de las escápulas, de los omoplatos. Sí. Sería, ¿no? Vale. ¿Qué te duele más? ¿Por la mañana? ¿Por la mañana o por la noche? Por la mañana. Por la mañana cuando te levantas. Sí. Vale, podemos decir que el descanso no llega a ser todo lo descansado que debería ser. ¿No? Podemos decir. Vale. Y evidentemente haces un montón de kilómetros. Para arriba y para abajo, va a la mesa, de esa barra. Sí. Vale, de acuerdo. Pues vamos a ver qué pasa. Pones boca abajo, por favor. ¿Los brazos? Sí. Ponemos las manos aquí. De acuerdo. Primero lo que voy a mirar es tu cadera. Está alineada. ¿Vale? Y vemos que está bastante bien. O sea, el problema no viene de la zona lumbar. Ahí sí. ¿Aquí es donde le duele? ¿Más derecha o izquierda? Izquierda, ahí. Vale. Toma aire. Soltamos. Vale, veo bastante bloqueo. Toma aire con fuerza y suelta. Boca arriba, por favor. ¿Con arriba? Sí. Peludo, ¿verdad? De acuerdo. Doblo las rodillas, doblamos las rodillas y levantamos el culete. Levantamos, vale, bajas y estiramos. Vale, aquí lo que más veo es un bloqueo diafragmático. Supongo que hay mucho estrés en el trabajo, ¿no? Puede ser. Toma aire con fuerza. Soltamos. Otra vez. Soltamos. Y una última. Y soltamos. Muy bien. Toma aire. Wow. Muy bien, ¿no?
Te voy a hacer una cervical. Ok. Y ahora, por favor, me gustaría que te muevas de lado para mí. De lado, tumbado. Muy bien. Doblamos esta rodilla. Así. Está bien recta. Miramos para el techo. Boca arriba. Boca arriba. Boca arriba. Sí. Y poco. Dejamos caer la cabeza. Hay que aflojar la base, bueno, la nuca la tienes también muy rígida. ¿Vale? Siempre que hay una contractura en el diafragma, las cervicales también quedan rígidos y bastante. Toma aire con fuerza. Soltamos. Otra vez, toma aire con fuerza. Bueno, soltamos. Y una última. Venga, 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 venga. Otra vez, con fuerza. Y soltamos todo el aire, todo. Muy bien. Hincha el pecho. Tórax, arriba, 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 arriba. Muy bien, soltamos. Venga, y una última. Bueno. Aquí, aparte de aflojar tu estructura, lo que tenemos que hacer es estirar sobre todo el diafragma. El diafragma, que es lo que está tirando. Llega hasta la primera lumbar, hasta las primeras lumbares, ¿de acuerdo? Y cuando el diafragma se contractura por nervios, o cada día en el trabajo te pasa, tira de ahí y dependiendo si es más un lado o otro, duele más una zona o otra. Perfecto. Este suspiro voluntario ya me está diciendo que el diafragma se está aflojando. Este suspiro, como decimos, en realidad me está ayudando, ¿sabes? Al tú suspirar, te autoestiras el diafragma. ¡Buah! Haces más trabajo tú que yo, ahora mismo. Muy bien. No hagas nada. Voy a hacer una tracción de la pierna, ¿de acuerdo? Puesto que en la pierna se engancha un músculo que va directamente hacia el diafragma. ¿De acuerdo? No tienes que hacer nada. Puedes poner así. Toma aire con fuerza otra vez. Vale. Vamos a poner así. De acuerdo. Te voy a manipular la parte de arriba de la espalda. Vale, puedes bajar brazos. Bajamos brazos.
Vuelve a tomar aire con fuerza. Y soltamos. Todo el aire, todo. Venga, hincha el tórax. Vuelve a tomar aire, con fuerza. Soltamos todo. Y una última, lucha conmigo. Toma. Muy bien. Wow. Nos sentamos, por favor. Vamos para acá. Sentados. Por favor, un momento. Ok. Vale. ¿Compruebas? ¿Cómo estás? Si vas aquí, quizá esta parte ahora para girar. Vale, giras en la banda y Giro con más facilidad hacia ahí ahora. ahora giras mejor hacia aquí, ¿eh? Sí. Vale, un momento. Sí. Vale. Voy a dormir un momento. ¿Prueba? Sí, ha cambiado. Ha cambiado, ¿no? ¿Qué tal el dolor este? Bueno, pues la verdad que no me dejó. Y lo más, Ahora mismo no me duele nada. lo No. más importante, No. toma aire con fuerza. ¿Qué notas? Bueno, a más amplitud. Facilidad, ¿eh? Sí.